Vatuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. All my life I've been searching for a woman just like you. Baby, to me you are a 10 out of 10, right out of this here world. Give it to me, girl, I want more, two, three, for me, just one more. Ologi au ena kemu ikamica, baby girl. And when I wanna see my future, I look right into your brown eyes. You know that you take me right up to paradise. Girl, you are my uro, uro, uro. Yeah, you are my uro, uro levu. Girl, you are my uro, uro, uro. Yeah, you are my uro, uro levu. When you're ready, I'll be by your side. From tonight, I wanna make you mine. Sega ni ka ni veiwali, ka dina noqu kabani. Au bolea tu na kena icolacola, vakataqara mai vei au meu colata. Because I'm ready, ready. Whoa, when I wanna see my future, I look right into your brown eyes. You know that you take me right up to paradise. Girl, you are my uro, uro, uro. Yeah, you are my uro, uro levu. Girl, you are my uro, uro. Girl, you are my uro, uro, uro. Yeah, you are my uro, uro levu. Girl, you are my uro, uro, uro. Yeah, you are my uro, uro levu. Girl, you are my uro, uro, uro. Yeah, you are my uro, uro levu. Girl, you are my uro, uro, uro. Yeah, you are my uro, uro levu. Viti FM with Bounty Strong. Ia na sala ga kemudou qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi vinaka nikua. Dou namaki tale tu mai kina na noda porokaramu, dau taleitaki, dau namaki vakalevu ena veibogi qo na porokaramu qo ni Sere Vou kei Paradise Beverages. Taumada, da vakavinavinaka tiko kina kabani qo na Paradise Beverages, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena veigauna, rawa ni dau mai voqa voutaki tu kina na veisere eso. Eda mai rogoca tu ena veibogi, ena vuku ni live tale ga e dau vakayacori, da vakavinavinaka tiko kina ena veigauna kece, ena vuku ni kena tokoni tu na porokaramu qo, na kena tokoni tale tu ga o ira na veimatasere ena noda vanua. Ia, da rai tale tu ga na noda porokaramu qo ni Sere Vou. E tiko tale ga kina e dua na icocovi ka ratou vakaraitaka tu ga mai na kabani qo na Paradise Beverages. Vei kemuni kece na turaga na marama o ni dau toka mai ena bogi vinaka nikua, na noda porokaramu qo, tovolei me saumi donu se ratou cavutu mai vei, ena koro cava mai Moturiki, na matasere ka mai noda Sere Vou tiko ena bogi nanoa, koya na mai noda Sere Vou tale tiko ena bogi nikua. Vei kemuni ga na sema tiko mai ena bogi edaidai, da vakavinavinaka tiko kina kabani qo na Paradise Beverages, ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna vinaka qo. Qo na sere ga nei Daulomani, na nomu Daulomani ga qori, na nona gagano tu ga e dua na cauravou me baleta na dua na gone yalewa, ena veika e vakasulumi mai kina na itovo, tubu cake mai kina na gone yalewa qo, ena ivosavosa Ni qai vosa mada ga mai, e sa da kaya ga ni sa voleka ga ni cavuka noda icegu ena noda sa vakaraica tu yani na gone yalewa se o ira na noda daulomani ni ra dau vosa mai. Ia, e sa na mai dede toka vakalailai ko Daulomani. Sa ko ke ga, e. Vei kemuni kece na daulomani, vei kemuni kece na dau veikacivi tu na babe qori mai vale, se baby, se ta, se tu, se cava cagi kei na siriva na matsere qo, na sere qo, na Daulomani. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Io, ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua ena sala ni kaburaki qo na Viti FM, vakavinavinakataki tiko ga vakalevu na kabani na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena bogi vinaka nikua. Na itokani sa mai qaqa ena vuku ni kena tovolei me kilai tiko se ratou a cauravou mai na koro cava, mai Moturiki na cauravou. Eratou lewena tiko na matasere qo na Mudre ni Cagi kei Nasiriva. Ia, bogi nikua na isau ni taro donu ka keitou a vaqara tiko, oya na koro Navuti mai Moturiki. Mai qaqa kina na cauravou oqo, se na turaga oqo, Serupepeli Moli Vugalei. Ena bogi vinaka nikua, ena qai keitou veitaratara tiko yani vei koya ena bogi edaidai, ena vuku ni nona icocovi me na qai mai pikitaka tiko ni siga ni mataka, ena bogi se na gauna vinaka oqo. Ia, sa vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani o ni a dova tale toka ga mai qori ena bogi edaidai, ena vuku ni noda live vakayacori toka qo me baleta na noda porokaramu taleitaki qo, na Sere Vou kei Paradise Beverages. Ia, vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni dova tale toka ga mai ena bogi edaidai ena vuku ni live vakayacori tiko me baleta tiko na noda sere vou ena bogi nikua. Vakabula tiko yani qori vei Rigiata Tara Turilevu, ni bula vinaka, Tinai Jale, me kei na ni gani kina kei Josefa Romanu mai na farm qori mai Nailogaua i Korovou mai Tailevu. Dou bula vinaka. Alivate mai Nasau, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou qori me nanumi tiko yani kina matavuvale mai Nasau ena bogi edaidai. Mai Tacirua qori, Rigieta Tara Turilevu, Timoci, o Jale, o Ratumeli, Tevita, Emosi, o Manu, dou sa nanumi tale tu ga yani ena bogi edaidai. Blind Side, dou bula vinaka, me nanumi ga yani kina na tavu barbecue tiko ga qori mai Nadera, o tubuna kei Eroni, vakabibi ga ki vei Roma Makoi, o Save kei Sakaraia, Jiko. Isa, dou bula vinaka. Nemani Kumu, ni bula vinaka, era na yadra mataqali, me qai nanumi ga yani kina na timi ni Vatukoro, sema yani Australia, Queensland, mai vei Vunidralaboe ena bogi edaidai. Mereni Lomani, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei kemudou ga vuvale i Waidrau kei na matavuvale na Lomani mai Waikete, mai Waikete, Nakelo, Tailevu. Dou bula vinaka. Volai sara mai Waikete, ena Tokatoka, Tailevu. Amelia Qali Turaga, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina o Ase, Lesi, Ele kei Ruci, qo ga e Banaras mai Lautoka, dou bula vinaka. Bulou, Lusiana, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina matavuvale na Tui ni Cagi mai Navua, qori ga mai Lautoka. Vaka kina vei Nemani Turaganisiga, ni bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori vei iratou na Marina Taxi Base mai Denarau. Dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani. Disau, ni bula vinaka mataqali. Me qai nanumi ga yani kina qori na staff ni BYSS kece sara, vakabibi ga na vuvale na Rosau Cokocoko mai Mataucaucau, Marine City, ena bogi edaidai. Lagilagi tu vei, ni bula vinaka, mai Nasogo, Waluvu, Delainavesi. Nanumi yani kina o Mere Vasunimoala, o Sea Waqa Vakacegu, tiko mai Lepanoni, Amelia, vinaka, isa, vinaka vakalevu kai na sema tiko mai qori ena vuku ni gunu ti vakayacori toka qori. Vaka kina vei Fina Momo, ni bula vinaka, me nanumi yani kina Coral View, Yasawa. Me votai ga na sere tarava qori vei Egi, o Lido, o Sai, o Shivam, kei Shiv, dou bula vinaka. Laisani Somaki, ni bula vinaka. Nanumi tale tu ga yani kina qori vei Naburisi, Peli Delasau, o Dikaveni, Sili, Seavula, Iliesa Delasau, vakabibi ga ki vei Virisila Cawai ena Rere. Dou sema tiko mai kina ena bogi edaidai. Lupe Kaitani, ni bula vinaka. Mai na koro qori o Saru mai Lautoka, na matavuvale qori na Salababa, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou. Di Tui Dekei, ni bula vinaka, veinanumi tu ga yani qori Hamilton Island, Queensland. Vakabibi ga vei Tepi, Kini kei Di. Sega ni guilecavi kina eratou na gone ni Viti, yadra bogi tiko ena gauna vinaka qo. Vakabula tale tu ga yani qori Cola Vina Suliano Natadra, ni bula vinaka. Vaka kina vei Elizabeth Morris Duguca, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani. Nia Seru, bula vinaka tau. Ia, o na mate lilo. Apakuki Meti, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori nomu loma ni koro qori mai Naiqaqi, Wailevu West, Cakaudrove. Vakabibi ga ki na matavuvale na Vasalele. Vakabibi na turaga na tamamuni mai Aotearoa, mai Christchurch, mai Niusiladi, dou sema tiko mai kina qori. Tinai Kariva, ni bula vinaka. Me qai nanumi yani kina Tinai Kariva, Soso Naceva Kadavu, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wasi ni gauna vinaka qo. O, ni bula vinaka sara turaga Ratu Tausa, ni bula vinaka Peter Horace Junior, sema tiko ga mai qori ena koro turaga kei Atukuka, Mai Rarotonga, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena vuku ni qaravi tavi. Sema tu mai qo beka mai vale ena bogi nikua. Joan Vunisani, bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori vei Aka, o Kala, o Den, Tepa, o Joana, o Joji, qo e Ba mai Navia, dou bula vinaka, e. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena wasi ni gauna vinaka qo. Iosefa Sakaia, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori, vakanuinui vinaka tu ga yani na qaravi tavi, mai Bucavei. O, Kaji, Kaji, mai Bucavei qori. Vaka kina Taito Lala Balavu, ni bula vinaka. Mai Keti Ramuala mai Lau, malo, e. Vaka kina vakabula tale tu ga yani vei Tai Bob, ni bula vinaka, me nanumi yani kina qori vei Salote Tonono kei Apisalome Borua mai Vunaniu mai Serua. Dou sema tu mai kina qori ena bogi edaidai. Meme Kailo, bula vinaka mataqali, yadra vinaka. Me nanumi yani kina qori vei kemudou ga na vakarorogo tiko ga mai qori, mai Makoi, vei Luke, o Meme, Alesi kei Tokasa, dou bula vinaka. Vaka kina vei Manasa Dibeci, ni bula vinaka. Me nanumi yani kina qori, mataqali, vei Seleita Vasiti, Vasimaca i Vomere, qo e no i Christchurch, dou bula vinaka. E vakanuinui vinaka tu yani mata ena bogi edaidai. Vaka kina vei Ellen Radrodro, bula vinaka, veinanumi tu ga yani na Macu Koro. Serenia ga ena bogi edaidai. Isa, dou bula vinaka na lewe ni yavusa vakaturaga na Uluivuaka. AC Nabau, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori. Saukatali, Veta, o Baka, Amele, vata i tala kina na sere qori, Asi Nabau, off tiko na livaliva. E sa vaka i Navosa, e dou bula vinaka, isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou mai Navosa qori. E Seta Ravutu, dou bula vinaka, me nanumi yani kina lewe ni koro qori mai Namara, Nalawara. Vakabula tu yani vei kemudou. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani qori ena bogi edaidai, e. Vaka kina vei Tinai, Talei, e Nedi, dou bula vinaka, me nanumi yani kina qori na gone tuva cakacaka i Pullman, Bunker Bay Resort qori. Veinanumi tu ga yani o Tinai Talei mai na Western Australia. Dou sema tiko mai kina ena bogi vinaka nikua. Vaka kina vakabula tu yani vei Adi Salote, Sokonivalu, Sokonivatu. Bula vinaka tau, nanumi vakalevu tu ga na vuvale na Sokonivatu mai Nadoiviri, Dreketi, vakabibi ga vei rau na tiko mai na farmhouse mai Wailoloa, o Biu vata kei Mo Esa. Dou bula vinaka. Ilaisa ni Saumaki, dou bula vinaka. Me nanumi ga yani kina qori, vei ratou na Ravita family mai Korovou, Wainimala, Naitasiri, dou bula vinaka. Ben Ravutu, ni bula vinaka. Nanumi ga yani kina qori mai Savai, mai Samoa. Nanumi tiko ira mai na koro o Vunisinu Rewa, vavarau tiko ga na soqo ni vakamau i Komave ena siga ni mataka. Tinai Kariva, ni bula vinaka. Nanumi tiko ga yani qori vei Vasimaca, Vuladi, Moti, Iva, Mere kei Reapi. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Ia oqo na Viti FM 92.2 FM, e kemica qai kaci vei keda. Na veisureti ga vei kemuni tale na turaga, marama, ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni lutu sobu levu ena tabana ni veiqaravi oqori nei Courts. Vei kemuni tale na tiko tale mai oqori mai Nausori ena siga sara ga ni mataka. Eratou sa na tiko yani kina oqori na neitou vakalesilesi ena vuku ni kena lai kaburaki tiko mai vei keda. Ia na sala ga kemudrau qo na Viti FM, vei kemuni kece na turaga na marama ni sema toka mai qori ena bogi ni dai. Au vakabula tale qori vei Lesi Sokia, ni bula vinaka, vei na neimami ga ni kina qori na koro Nadrugu. Sega ni guilecavi kina vei nomu boy lailai, vuli tu ga mai Naloto District School, o Viliame, mai Toge ga o Elia Niulele, Feremi Varaituku, Mereseini Liti Navunivuga. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi ni dai. Elena Vuruna, ni bula vinaka, ni bula vinaka tau. Me kei nanumi ga ni kina qori vei Mary Qoro, na head girl ni Nadi Muslim College, vei nanumi tu ga yani qo ratou na Qoro family, Shute family, kei na Vuruna family. Qo ga mai Cunningham, stage 4, ena bogi vinaka nikua. Sa loloma tale tu ga yani qori vei kemudou mai stage 4 qori, vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemudou ena bogi vinaka nikua. Cava tale tu ga kei ira na noda